Moie léif Facebook-Frënn, mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech wollt iech matdeelen, datt ech de 17 an den 18 November, Samschdes a Sonndes also, mat mengem eegene Stand op de Walfer Bicherdeeg sinn. An zwar an der Hal Nummer zwee. Ech probéiere Samschdes a Sonndes nomëttes do ze sinn. Wann der Loscht an Zäit hutt, kënnt der jo bis moie soe kommen. Nei dobäi ass dës Kéier mäin Heft mat de Kräizwuerträtselen. Präis, Verbentabellen 10 Euro amplaz 15 Euro, 170 Witzer 5 Euro amplaz 11 Euro, Kräizwuerträtselen 2 Euro amplaz 5 Euro. Déi 3 zesumme fir nëmme 15 Euro. Um Stand vun den Editions Schortgen fannt der och nach déi verschidde Versioune vum Luxdico a vun der Lux-DVD. Méi Informatiounen op www.bicherdeeg.lu. Bis dann.